Hello, people. Good afternoon, good evening, good morning. From wherever you're watching me from, it's me, your host, Rosa Talk Show, aka Rolly Rosa Domain, Rolly Rosa Foundation, and many more. How una dey? Happy weekend to everyone. Na night we dey here o, so I dey drive. I say make I quick do this video. It's night. So my people, how everybody? As una know say our cow sharing is activated for the month of December. If you are interested, you want to share cow meat with your family, with friends, contact me so that you can start paying for it now. Earlier the better. Don't wait for December rush. Do it out of the way so you know you don't have to worry for anything when it comes to December. Contact me at +1 416 822 2099. 416 822 2099. We'll talk about the cow sharing and rice, vegetable oil, and more for December. So this video, I want to address some men in our community, some men around me. I say all men. Some good though. For out of 100 people, some go good. You get the good, the bad, the ugly. I no fit say na only Nigerian men dey do am, or na only Benin men dey do am, or na only Igbo men dey do am, or na only Hausa or Yoruba men dey do am. Somebody that is bad is bad. That's just it. Man wey e good is good. Man wey dem born to be bad is bad. Nothing fit change them. Especially some men wey no get home training, wey dem no train for house. E no grow with him mama and him papa, so e no know the respect wey dem dey give papa and mama for house. That kind person, if he marry, e no fit respect him in-laws too. E go only pretend for 1 year or 2 years when the marriage dey sweet. After that, na as e take dey deal with him mama and him papa for house, na so e go take dey deal with him in-laws. So na everywhere, no be just say this message no be to a particular people. No, e dey involve men, involve women. Na all of us na the thing dey in body, but excuse me, e dey worst pass each other. So wetin I dey try to talk be say some men dey wey go marry, when dem marry, dem go come see their in-law, their father-in-law, mother-in-law, dem go come see them finish. Dem go come take turn their father-in-law, their mother-in-law, dem go come turn them to their cleaning rag, rag wey dem take dey clean ground. Dem no dey respect their mother-in-law, dem no dey respect their father-in-law because of the way wey their parents take bring them up, or because of the way wey dem dey take grow. Maybe na im dey cause am for their body o. But wetin I dey try to tell you for this message, if you dey among of in-laws wey dey insult your mother-in-law, you dey insult your wife mama, or you dey insult your wife papa because say you get money pass them, or e get where you see them wey dem no dey see person, because of that you dey take advantage, dey insult them like say you dey insult your mate. I wan let you know say your own children wey you born, na so your in-laws go insult you, because any kind of behavior wey you behave to your father-in-law, your mother-in-law, it's just like a seed. You sow the seed, and that seed will grow. When it grow, it will come dropping on your door, or it will drop on you. Wetin I mean by this? You wey dey insult your father-in-law, your mother-in-law now, your wife mama, you use am turn to rag. Your wife papa, you use am turn to broom. And that woman born for you. If you get your own children, when dem don grow, dem don marry, your in-laws, they are going to do the same thing to you, even worse. Dem go do am worse than what you do to your mother-in-law and father-in-law. Because this life wey we dey, Benin people dey talk am say, "Not your mama, at your mama." Meaning, person wey respect you, na you go respect. So in-law wey no respect e father-in-law and e mother-in-law, when you too reach that age of getting in-law, son-in-law and daughter-in-law, dem go disrespect you. Dem go put you for ground. Dem go match your head. Dem go use water wey dem take wash leg, dem go pour am for your body. Then you go come say, "Ah ah, why this thing come dey happen to me? I no do my mother-in-law, I no do my father-in-law like this o." Then you don forget. You don forget when you dey insult your mother-in-law, you dey insult your father-in-law. You no dey respect your wife. Before you and your wife get little misunderstanding, you go carry curse go give him mama. Especially men wey know say their mother-in-law marriage no work well for them. Because your mother-in-law born for two men, three men, because of situation wey e happen. When you don use opportunity marry to her daughter, you go dey use her against the daughter, say, "You wan be ashawo like your mama be ashawo na? You know say your mama born for three men, you wan go born for three men." You go dey use her against the person, take dey insult am. And you, maybe your mama too, e no dey for your papa house again o. The same thing wey make your wife mama comot for husband house, na im still make your mama comot for inside, comot for your papa house o. But you no go look your mama, you go cover your mama own. You go cover am, then your mother-in-law, you go dey insult am, dey curse am. Say e born for two men na, e born for three men na, so e wan make pikin still be. Because of that, na you dey disrespect am. It doesn't make sense. E no make sense at all. You no fit use person past say dey disrespect am because you no know wetin happen before she comot for that marriage. Just like wetin dey happen to your mama, na something pursue your mama from your papa house. When she come go be single mother, dey friend different men, dey friend native doctor, dey friend pastor all over. Na something na pursue your mama comot for there. But you cover your mama own, another person own, you dey insult him mama, dey insult him papa. Wetin dem no go do you, you dey do am to another person. And your sister, when e marry, fear no dey let your husband curse your mama o. Fear no dey let your brother wife curse your mama, but you, you go dey curse your wife papa, curse their mama. How you go feel if your brother wife dey do am to your mama? Will you be happy? Some men na dey talk to, make una dey behave well o, make una dey behave well. Wa nyese, wa nyese, wa nyese, there dey so, wa nyese, because emi nu wa u, emi nu wa u, emi nu wa u, e ma, egoin, egoin, egoin be we, awe egoin no, awe egoin, egoin no, egoin ri ye ma na ri uji ne ma he, awa mi ewe egoin ne ma ma wo o, egoin ne ma, e ma. Ovie do ne be ma, e be ma, obe ibu eva no. Sorry, na why I no dey hear Benin when I dey speak. So I just dey address my Benin people, say any man wey know say he dey insult him mother-in-law, him father-in-law, they should stop it. Be you an Igbo man, be you an Urhobo man, be you an Hausa man. You know you are doing it, you better stop. It's not good because your children, in-laws, they will pay you back. Your in-laws are coming to come and pay you with the same coin you used to pay your mother-in-law and your father-in-law now. How can a grown-up adult be insulting a mother-in-law or insulting your father-in-law? For what? Which kind money you get when you come be say you come dey insult them? And you want make your wife dey clap put for you? No. You give her one, I go give you 1,000. As I be so, anybody give my mama one, I go give that person 3,000. And then, yeah, e no go even happen. So, e no go even happen. Maybe e get way wey you take see your in-laws, na make you dey insult them. But undermining that way wey you take see them, no. It's not good because na seed you dey sow. Una stop am o. Any man wey you know say you dey disrespect your wife mama, you dey disrespect your wife papa, you no dey respect them. If dem dey talk to you, you go dey scream at them like say na you dey feed them because of the hatred wey you get for their daughter, or you and the daughter una get quarrel. E no make sense now. E no make sense. Me, na know my own talk. I no dey point fingers. I dey talk am generally. Make everybody take am dey get sense. If I wan point finger, I know the certain tribe I'm talking to right now. But I don't want to point finger. I just want to say generally, if you have the habit of insulting your mother-in-law or your father-in-law, stop it. Desist from it. It's a bad character. It's a bad behavior. Stop it. Don't do it again. Do not not do it again. Because as you dey insult them, na so both of them dey kneel down, dey pray for you. Na so dem dey kneel down, dey pray for your enemy, pray for you. Say wetin you dey do them so, na so your in-laws go do you. Na so your in-laws go do you. Eh? Because you just say your mama don use herself turn to your wife. Na your mama dey control your house. You marry o, but na your mama dey control your house. And you think say na good thing be that. Na your mama go tell you the wife wey you go marry. Na him go tell you say no, marry two wives. Na she go say no, these two wives wey you marry no good again. Marry new one come. Na she go say no, your mother-in-law wey come here that day, the leg wey she put for ground, I no understand am. Because of that, tell the pikin make him mama no enter here again. You are just a mommy's boy. Any man wey mama dey control like that, na mommy's boy. And you will remain mommy's boy forever. The time when your eye go take open, say, hey, wetin my mama dey tell me so, e no work o, e don tey. That time, after 60 or 70 years, na you go dey tie diaper. Because all the women wey God give you, your mama don pursue all of them comot for your hand. Don pursue all of them comot. Then you go come sit down dey cry. You no go see who go help you again. You better change it now. Be a man of your own self. Dey decide by yourself. Take your own decision. No say because my mama come say, the way my mama come take behave that day, e no come good. Me no know. Na my mama come see this, say, my papa come say, come on. Matured adults at this time. My brother, stop am o. E no good o. Eh, ma? E no good. E no good at all. E no good. E no good o. I say, make I bring am, make I talk am. It's general. If you know you are the one doing this thing, you watch this video, change your ways. Change your ways o. And if you know say you dey start the character, say you be the type wey you and your wife dey quarrel, you go dey insult him mama, you go dey insult him papa, stop am. Because the one wey e go give you go pass the one wey you give am. It's just like men, you and your wife go get misunderstanding, you go dey call your wife, dey go ashawo, dey go, you wey be ashawo, you go dey call your wife ashawo. And that one, if that one come call your mama, say na your mama be ashawo, all your sisters dem be ashawo, you go say you wan die? No now. Because if you respect your sisters, you respect your mom, you no go call your wife ashawo. Wetin make you call your own wife wey you dey lie on every day ashawo, you dey lie on top her, she don born children for you, you dey call am ashawo? Indirectly, you are calling your mom the same name. You are calling your sisters the same name. Because dem marry too as you marry that woman. Some men, make una dey think, eh? Before una say, make una dey think. E easy to say, dey go ashawo. Very easy to say o. But wetin come dey follow am dey go when you don talk am? You go fit take am? When you call that woman ashawo, that one say your mama, your sister, your generation from A to Z, your great grandmother, na you dey talk. You go fit take am there? You say you wan beat am. When cops come now, you say she call cops for you. Even where okay to your balegbe no matter. Matter even where wetin you do am before e call AK for you. You no talk o. You just say e call AK for you. You say make you comot for house. Now she's happy, she's living there alone. Yes. Why not? Why not? As una say una no go change, una wan dey take that abusive character, make e be part of una. Una go dey go street one by one. Me, I support am o. Any man wey raise hand, take touch woman, make the woman call AK for am, make dem throw him bag from window, carry go outside. Make e go smell outside. Na because some responsible women dey cover for their husband, na im make am. If to say dem no dey cover for una, dem dey expose una, una no go dey do am again na. Una no dey do am again. Woman wey born three children for you, abi four children for you, you dey call am say ashawo, dey go. You be ashawo na, dey go. Wetin your mama be? Wetin your sister be? Dem no be ashawo? No be where you dey put the thing for your wife body, no be their husband dey put for your sister body? Some men dey get big mouth, eh? Some men, una get big mouth, eh? That big mouth, una suppose to dey cut am off now. You use blade take cut that your big mouth, cut am off. All right, people, the more I dey talk about the thing, the more I dey get provoked, eh? Honestly. Good night. Have yourself a wonderful weekend, people. Bye.